Ride for a cause, dagiti force multipliers apo baligi anay siyang kat. Digiti tumultulong apo iti biyang tina Elena Pulisya, pakaramanan iti Army ken Navy. Detalye ka dito kini Idol Lawrence Corpus Martinez. Dito nadakamat report. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagbalhin ang nabalaygi ti Ride for a Cause ti Force Multipliers Peacekeeper Riders of Ilocos Norte Incorporated. Idi malim kalman basar ti report ket narway a riders karaman nagiti kaming ti PNP tinagturong iti Mount Lamin para iti nasaw nga aktibidad. Indaulwan daytoy ni Mr. Louis Bonifacio at chairman ti naso a grupo kadwana ni Police Colonel Jomar Labiano, Provincial Director ti Ilocos Norte Police Provincial Office. Kabayatan na maragsakan iti maysa kadagiti riders na nagkipagpasit iti daytoy agaputan nakatulong pa isuna kadagiti kasapulan. Maragsakan nag-apot adaman kasting event na kaskete kunakon adaman Ride for a Cause tatang atawin kaslaman dila siren adaman matulungan tayo nga kasapulan so nga naawag dito nga Ride for a Cause ken pagagsakan na apot napintas dito na patay ito'y karasi medyo na talaga nga nalamiis kaya napintas ti lugar nga papalan talaga nga mesa nga tourist spot man ito'y Ilocos Norte. Ken kasta nga iti pinagkikita mi aming riders nagtipon-tipon tayo man aminin katatno makatitinulong tatno makatulong iti kapwa tayo mga tao. Manam na mga itatalawas ti panakayawat ti tulong anaukon dagiti riders iti Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.